Governu liuhusi Sekretaria Estadu Terras no Propriedade ho Federasaun Futeból Timor-Leste halo reuniaun koordenasaun hodi analiza viabilidade utilizasaun área rezerva Estadu iha zona Tasi Tolu atu harii estádiu estandarte internasionál. Enkontru ne'e ho objetivu atu haree alternativa lokalizasaun, depois diskordánsia ho área Tasi Tolu, ne'ebé uluk planeia atu konstrui estádiu. Enkontru entre governu ho FFTL hala'o iha edifísiu Sekretaria Estadu Terras no Propriedade, Bebora, Dili, segunda-feira ne'e. Sekretáriu Estadu Terras no Propriedade, Jaime Xavier Lopes hateten, prosesu ne'e la'o iha relevánsia, tanba limitasaun utilizasaun no diferensa opiniaun institusionál. Ha'u hanoin katak be agora daudaun, foin daudaun halo reuniaun ne'e tanba haree hosi antes FIFA foti tiha rai ida ne'ebé maka halo tiha ona planta, halo planu tiha, tékniku sira tun ba foti, maibé hosi parte dioseze na'in-tolu la aseita. Tanba ne'e maka ohin loron ne'e mai fila fali reuniaun para depois foti desizaun ruma kona-ba rai ne'ebé maka atu oferese ba FIFA para depois atu dezenvolve estádiu ne'ebé maka estádiu internasionál ida. Karik iha jogu internasionál ruma bele uza para depois hodi halo atividade be jogu ne'e. Ne'e maka área ida ne'ebé maka iha Tasi Tolu duni, ida ne'ebé maka uluk Papa halo nia ba Loromonu. Halo misa ba Loromonu. Agora parte husi Lorosa'e ida agora foti ne'e la bele ona tanba igreja dehan katak ne'e atividade igreja nian, se halo tiha, atu halo atividade igreja ruma la di'ak. Tanba ne'e maka ohin loron ne'e mai reuniaun kona-ba sira FIFA mai para atu haree desizaun ba Estadu nian atu fó ida ne'ebé, governu fó ida ne'ebé, ne'ebé fó ida sorin ida uluk be tempu Indonézia uza ba halo pameran ne'e. Ida-ne'e mak atu uza ida-ne'e ba halo estádiu. Ne'e la'ós atribui ida tanba iha lei foun ne'e, iha kontratu arrendamentu. Ne'ebé agora daudaun ne'e atribuisaun ne'e la iha. Kontratu ne'e, kontratu ne'e kada Kontratu ba tinan naruk, se tanba jogu ne'e uza, estádiu ne'e uza tinan naruk ona. Kada tinan be se Ne'e, hosi tékniku sira sei halo levantamentu lai, hodi define osan hira. Tanba ne'e tuir lei mak define ne'e. Prosesu ne'e bainhira maka tuir? Agora ne'e, tempu barak ne'e sei hatama mai, maka ami foti desizaun ba, bainhira mak sira tun tékniku sira ne'e hosi PAM hotu, Obras Públikas, Obras Públikas haree kona-ba uma, karik uma ne'ebé privadu mak halo karik. Agrikultura haree ba ai-horis, terras ne'e mak sukat ba rai, haree ba rai, tanba ida-ne'e. Karik husi levantamentu ba kona komunidade ne'e uma ne'e, ne'e, husi parte LFTL mak, Lae, orsida, lae, tanba ne'e, tanba husi FFTL osan la iha. Ne'e orsida governu sei tau matan mai ida-ne'e. Orsida foti dadus lai, mak orsida bele hato'o relatóriu fali ba governu, ba hato'o fali ba autoridade ne'ebé ativu. Tuir governante ne'e katak, reuniaun daudaun ne'e tanba antes ne'e FIFA foti ona área rezerva Estadu ne'e, halo ona planu, maibé parte dioseze na'in-tolu la aseita. Enkuantu Prezidente Autoridade Munisípiu Dili, Francisco dos Santos, apresia inisiativa ne'e, no konsidera importante ba dezenvolvimentu infraestrutura desportiva nasionál. Tuir Prezidente Autoridade Dili katak, Timor-Leste nu'udar nasaun ida ne'ebé tempu ona atu industrializa setór desportu, atu fó reseita ba Estadu, entaun presiza entidade relevante sira, tantu governu no instituisaun kompetente sira. Munisípiu Dili sente kontente, ne'e? Kontente, apresia ba FFTL ne'ebé mak iha inisiativa para atu harii estádiu iha munisípiu Dili. La'ós estádiu munisípiu Dili, ba estádiu ba Timor, ne'e? Ita sente orgullu, ne'e? Bele iha inisiativa, espera katak inisiativa ne'e bele realiza. Servisu hamutuk ho autoridade munisípiu Dili, no mós governu sentrál, para atu buka meius oinsá para atu bele realiza duni ita-nia estádiu ida iha ita-nia nasaun ida-ne'e. Tanba ita-boot sira hatene katak futeból sai hanesan indústria ida. Indústria ida ne'ebé mak bele fó reseitas direta mai ita-nia nasaun. Entaun ba ida-ne'e hanesan autoridade munisípiu Dili, hanesan mós pesoál ida sente orgullu, kontente. Di'ak, hanesan Prezidente Autoridade, ita haree rai ne'ebé mak ohin identifika komunidade barak mak hela iha laran karik. Sin, preokupasaun ida-ne'e hanesan autoridade munisípiu Dili sente preokupa duni. Tanba hakarak ka lakohi, ita tenke trata ita-nia ema sira-ne'e hanesan umanu, ne'e? Tanba ne'e mak ohin ha'u foti kestaun iha reuniaun laran, ha'u dehan katak, Primeiru está, ita tenke identifika loos ita-nia ema sira-ne'e, identifika hotu tiha, ita tau orsamentu uitoan. La tuir buat ida ne'ebé mak sira tanba natoon ne'e, fatin ne'ebá, fatin mamuk lai. I depois krize dala hira hanesan mai, ita-nia ema sira-ne'e muda ba ne'ebá. Entaun sira hatene hela ne'e, sira hatene katak fatin ne'e, fatin Estadu, fatin públiku. Sira hatene. Maibé la'ós dehan katak ita sira hatene, ou fatin públiku ita bá hasai sira hanesan ne'e. Ita tenke konsidera uitoan ne'e. La'ós sira-nia, ita la'ós dehan sira-nia direitu para ita atu bele indemniza, la'ós direitu. Maibé ita indemniza por umanu. Indemniza por umanu, tanba ita hakarak hasai ita-nia ema ruma sai husi ne'ebá ne'e, ita tenke respeita ne'e, respeita ne'e. Sira la'ós direitu, direitu lae, sira la iha direitu para atu bele hetan orsamentu, maibé nu'udar Estadu tenke trata ita-nia ema sira tenke. Iha fatin hanesan Prezidente FFTL, Nilton Telmo Gusmão hateten, nu'udar instituisaun kompetente ba dezenvolvimentu futeból, halo esforsu tomak atu dezenvolve futeból, maibé seidauk iha konsensu finál entre entidade relijioza no institusionál. Perspektiva hamutuk ba ida-ne'e, oinsá mak bele hetan solusaun ba ida-ne'ebá. Portantu, nia desizaun finál seidauk iha, maibé depende ba estudu tékniku, levantamentu tékniku sira ne'ebé maka Terras Propriedade sei halo iha tempu badak, bazeia ba pedidu ne'ebé Federasaun Futeból. Portantu, planu inisiál la halo ona iha fatin ne'ebé antes ne'e ita deside, ita planeia, maibé ita buka fali alternativa seluk. Alternativa seluk ne'e mak ohin ita haree hamutuk ne'e, Prezidente Autoridade Munisípiu mós iha ne'e, i fó mós sira-nia hanoin, hodi haree. I depois ita haree, depois de levantamentu tékniku husi Terras Propriedade sira halo ba, depois ita hatene fatin ne'ebé loos mak ita bele harii ita-nia estádiu. FFTL nia haree ba rai ida-ne'e bele ka lae? Bem, rai ne'ebé mak ohin, opsaun sira ne'ebé mak tau, bele utiliza ba ita-nia konstrusaun estádiu, tanba importante maka iha espasu sufisiente para harii ita-nia infraestrutura ba ita-nia estádiu. De restu, ita depois ita jere. Nilton esplika, alternativa seluk iha, maibé sei avalia hela, seidauk iha diskusaun finál, ne'ebé depende estadu tékniku, maibé atu harii ne'e iha fali parte altár nian kotuk. Reportajen Vai Magno, Televizaun Timor Post.